Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak kito dunsanak kasudonyo di Minang Mustika Jaya Channel. Semoga dunsanak barado dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Dalam video kali ko akan kito cubo bahas soal luhak dan rantau. Sabalumnyo, ambo cubo manguraikan, iko hanyo untuak sekedar informasi panambah-nambah pangatahuan sajo, bukan karano ambo urang nan tahu. Bak ibarat pantun, palupuah batang malapari, pucuak manimpo aka jumbai, dibaok nak rang ka batipuah. Sungguah pun ambo tagak badiri, bukanlah ambo tahu pandai, ujuiknyo duduak nan basimpuah. Dak duo pantun sairiang, kasah ambun kasah biludu, batanti bajaik tapi, baturap jo banang sirah, alah tahampai di sandaran. Mintak ampun ambo ka pangulu, nan salirik duduak di tapi, nan saedaran adok ka tangah, mah jo sambah lah dimuliakan. Jadi, dalam video kali ko, kito bahas tentang luhak dan rantau. Luhak adolah daerah inti Minangkabau pado awalnyo, yang mano luhak di Minangkabau takenal dengan namo sabutan Luhak Nan Tigo, yang mano tadiri dari Luhak Tanah Data, Luhak Agam, Luhak Limo Puluah Koto. Ikolah daerah yang mulo-mulo urang Minangkabau mandirikan koto, mandirikan dusun, nagari, sampai manjadi luhak. Samantaro rantau adolah daerah tampek urang Minang mancari pangidupan sambia bamukim samantaro. Di daerah rantau ko lah urang Minang bausaho mancari panghasilan dangan babagai macam usaho. Apabilo lah barasil dan takumpua, akan dibawa pulang ka kampuang halaman untuak manjadi modal mambangun kampuang. Luhak dan rantau, bak ibarat pantunnyo beko, manembak sambia ka hulu, kanailah pantau dek manjalo. Luhak dibari bapangulu, rantau dibari barajo-rajo. Mancampak tibo dahulu, dicatak batang cubadak. Talang taimpok patah-patah. Kok luhak dibari bapangulu, tagaknyo indak tasundak, jokok tabalintang inyo patah. Kanailah pantau dalam kaco, dirandang daun ampalek, dipatah dalam parahu. Kok rantau dibari barajo-rajo, malenggang indak tapepeh, bia tabujua inyo lalu. Rang Bugih bakarek kuku, dikarek jo pisau rauik, paruik batang tuonyo, parauik batang tuonyo. Adaik nagari ado basuku, dalam suku babuah paruik, buah paruik ado tuonyo. Kabau gadang lari manduo, tiok dipanah tiok kanai. Kampuang dibari barang tuo, rumah dibari batungganai. Muaro tantang kampuang, tingga parahu dak rang balakaik, barangkek mudiak ka hulu, Ulando babenteng baja, Minangkabau babenteng adaik, salamaik samo di dalamnyo. Luhak Tanah Data, itu luhak nan partamo, marupakan luhak yang tadiri dari tigo bagian, yaitu Limo Kaum Duo Baleh Koto, Sungai Tarab, Salapan Batu, dan Batipuah Sapuluah Koto. Sabananyo di daerah Limo Kaum lah asalnyo koto. Setelah bakambang panduduaknyo, urang-urang mambuek dusun di sakaliliangnyo, mako Limo Kaum manjadi nagari Limo Kaum Duo Baleh Koto, dengan sambilan koto di dalamnyo. Yang tamasuak ka dalam Duo Baleh Koto adolah Ngungun, Panti Cubadak, Sipanjang, Pabalutan, Sawah Jauah, Rambatan, Padang Magek, Labuah, Parambahan, Tabek, dan Sawah Tangah. Sadangkan sambilan koto di dalamnyo adolah Tabek Boto, Salo Ganda, Baringin, Koto Baranjak, Lantai Batu, Bukik Gombak, Sungai Amon, Tanjuang Barulak, dan Rajo Dani. Baitu pulo Sungai Tarab mambuek dusun sakaliliangnyo yang banamo Koto Tuo, Pasia Laweh, Koto Panjang, Selo Sumaniak, Patiah Situmbuak, Gurun, Ampalu, Sijangek, dan Koto Badampiang. Satalah itu, Sungai Tarab banamo Sungai Tarab Salapan Batua, nan baikua, bakapalo, bakapak, baambai, ampek di kida, ampek di suok. Tanjuang Sungayang mampunyoi pulo dusun di sakaliliangnyo, yaitu Andaleh, Barulak, Talago, Sungai Parai, Sungayang, Sawah Liek, dan Koto Ranah. Mako, Tanjuang Sungayang dengan tujuah koto dinamokan Tanjuang Sungayang di Ateh Ameh. Salain itu juo disabuik dengan Batanjuang nan Tigo, Balubuak nan Tigo, yaitu di kapalonyo Tanjuang Alam, di tangahnyo Tanjuang Sungayang, dan di ujuangnyo Tanjuang Talawi. Daerah Batipuah Sapuluah Koto adalah Pariangan, Padang Panjang, Jao, Tambangan, Koto Laweh, Pandai Sikek, Sumpu, Malalo Gunuang, dan Paninjauan. Samantaro daerah Rantau Luhak Tanah Data maliputi Batang Hari, Pucuak Jambi, Sambilan Lurah, yaitu daerah-daerah sahiliran Batang Hari. Di daerah hulu Batang Hari dikanal Rantau Cati nan batigo, yaitu Cati di Padang Laweh, Cati di Sitiuang, Cati di Siguntuai, Pamuncak di Koto Basa, Camin Taruih di Pulau Pucuang, Sahbanda di Sipangkua, Taliju Lubuak Buluang, Rantau nan kurang aso 20, yaitu Lubuak Ambacang, Lubuak Jambi, Gunuang Koto, Banai, Pangian, Basra, Sitanjue, Kopa, Taluak Ingin Indoman, Surantiah, Taluak Rayo, Simpang Kulayang, Aia Molek, Pasisi Rinjik, Kuantan, Galang Mamak, dan Kualo Enok. Daerah rantau nan lain adalah Rantau Pasisia Panjang nan dinamokan Banda Sapuluah. Daerah nan tamasuak Banda Sapuluah adalah Batang Kapeh, Ampiang Parak, Kambang, Lakitan, Panugasan, Aia Haji, Painan, Banda Saliso, Tarusan, Tapan, Lunang, Silauik, Indapuro, Manjuto, juo marupokan daerah Rantau Luhak Tanah Data. Di sampiang tu juo ado yang disabuik dengan Ujuang Darek Kapalo Rantau, nan marupokan daerah pabatasan antaro luhak dengan daerah rantau. Daerah tasabuik adolah Anduriang, Kayu Tanam, Guguak, Kapalo Ilalang, Sicincin, Toboh Pakandangan, 2 kali 11, Anam Lingkuang, nan Tujuah Koto, Sungai Sariak. Luhak Agam, daerah-daerah di Luhak Agam mamakai adaik Koto Piliang dan adaik Bodi Caniago. Daerah nan mamakai adaik Koto Piliang ado 16 koto, yaitu Sianok, Koto Gadang, Guguak, Tabek Sarajo, Sarik, Sungai Pua, Batagak, Batu Palano, Lambah, Panampuang, Biaro, Balai Gurah, Kamang, Bukik Salomage. Daerah tasabuik dinamokan Ampek Angkek atau ampek-ampek yang barangkat, yang mamakai adaik Koto Piliang. Di siko indak didapati pangulu-pangulu yang bapakai pucuak. Salain yang 16 koto tasabuik, nan lain mamakai adaik Bodi Caniago, yaitu Kurai, Banua Ampu, Lasi, Bukik Batabuah, Kubang Putiah, Koto Gadang, Ujuang Guguak, Canduang, Koto Laweh, Tabek Panjang, Sungai Janiah, Singkariang, Padang Lua. Kasadonyo koto tasabuik kabasarannyo mamakai pucuak. Sadangkan untuak daerah Rantau Luhak Agam adolah Tiku Pariaman, sadangkan daerah yang disabuik dengan Ulu Darek Kapalo Rantau adolah Palembayan, Silareh Aia, Lubuak Danau nan Sapuluah, Lubuak Basuang, Kampuang Pinang, Simpang Ampek, Sungai Garinggiang, Lambah Bawan, Tigo Koto, Garahan, Padang Mangopong. Luhak 50 Koto disabuik Luhak nan Bunsu. Dalam Luhak 50 Koto ado limo wilayah adaik, yaitu nan partamo Ulu, kabasaran balai di Ulu Situjuah Banda Dalam, basuku ka Patopang, basako ka Datuak Sumangayuah nan Mangiang, bajanjang ka Ladang Laweh, bapintu ka Sungai Patai, salilik Gunuang Sago hinggo labuah Gunuang Mudiak, sampai ka Balai Koto Tinggi. Nan kaduo Luhak, Luhak kabasaran Balai Gadang Koto Piliang, Sitanang Muaro Lakin, basuku ka Piliang, basako ka Datuak Panduko Rajo, daerahnyo dari Bungo Mudiak hinggo Limbukan Ilie, Munggo Koto Kaciak, Andaleh Tanjuang Kubu, Banda Tunggang, Sungai Kamuyang, Awe Kuniang, Tanjuang Patai, Gadih Angin, Limbukan, Padang Karambia, Limo Kapeh, Aia Tabik, nan Limo Suku. Nan katigo, sandi, kabasaran balai gadang di Payokumbuah, koto nan gadang, basuku ka Sipisang, basako ka Datuak Parmato Alam nan Putiah, daerahnyo dari Bukik Sikabau hilia sampai ka Muaro Mudiak, Nasi Randam hinggo Padang Samuik, ka tapi maliputi nagari Koto Nan Gadang dan Koto Nan Ampek. Nan kaampek, ranah, kabasaran balai gadang Galanggang Sijambi di Talago Gantiang, basuku ka Payo Bada, basako ka Datuak Bandaro nan Itam, daerah yang tamasuak ranah adolah Gantiang, Koto Laweh, Suliki, Sungai Rimbang, Tiakar, Balai Masiro, Talago, Balai Talang, Balai Kubang, Taeh, Simalenggang, Piopang, Sungai Baringin, Gurun Lubuak, Batingkok, Talantang, Sari Lamak, Solok, Padang Laweh. Limo, lareh, kabasaran balai jariang di Bodi, basuku ka Bodi, basako ka Datuak Majo Indo nan Mamangon. Daerahnyo dari Bukik Cubadak sampai Mudiak hinggo Padang Balimbiang ilia. Puseknyo di Sitanang, Muaro Lakin. Lamo kalamoan daerah ko bakambang dan malahiekan babarapo nagari, yaitu Ampalu, Halaban, Labuah Gunuang, Tanjuang Gadang, dan Gunuang Sahilan. Dari Luhak 50 Koto ko, daerah bakambang jadi ka Muaro Sungai Lolo, Tapos, Rao Mapat, Tunggul, Kubu, dan Duo Siruro Talu, Cubadak, Simpang Tonang, Paraman, Ampalu, Awe Kuniang, Parik Batu, Sasak Sungai Awe, Aia Balam, dan Sikilang Aia Bangih. Untuak daerah rantau Luhak 50 Koto adolah Kampar Kanan dan Kampar Kiri. Rantau Kampar Kiri tadiri dari anam bagian, yaitu Lundai, Ujuang Bukik, Gunuang Sahilan, Lipek Kain, Kunut, dan Sangan. Rantau Kampar Kanan dibagi ateh tigo bagian. Partamo disabuik di Hulu Tugu Nan Tigo, yang tadiri dari Limbanang, Koto Laweh, Koto Tangah, dan Koto Tinggi. Nan kaduo disabuik di Tangah Kampar Sambilan, yang tadiri dari Tanjuang, Muaro Takuih, Gunuang Malelo, Pongkai, Koto Bangun, Silalang, Durian Tinggi, Kapuak, dan Lubuak Alai. Yang katigo disabuik di Ulak Koto Nan Anam, yang tadiri dari Koto Baru, Koto Alam, Tanjuang Pauah, Tanjuang Baliak Mangilang, dan Malintang. Itulah luhak dan rantau yang ado di Sumatera Barat. Demikianlah untuak video kali ko tantang uraian luhak dan rantau. Silakan dunsanak nan labiah paham untuak manambahi atau maagiah tahu, bia kito labiah jaleh informasi tantang luhak maupun rantau atau tantang adaik yang lain-lainnyo. Tarimo kasih ateh atensinyo, mohon maaf ateh sagalo kakurangannyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.